www.maurice-info.mu. Yannick Colette, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de L'Écho du Mercredi, ou directeur de IRC Web Services. Alors, c'est quoi un peu Web Services, hein ? Donk, IRC Web Services, se enn antrepriz ki mo lanse an 2012. Donk, kot mo fer web design. Prinsipalman, mo target se bann petit e mwayenn antrepriz. Parski mo dekouver, donk, ler mo sort Lerop, mo vini, mo koumans travay. Apre, mo pe gete bann problematik ki sirtou bann kamarad otour de mwa ti pe gagne o nivo de zot vizibilite sur le web. Donk, a se moman la, mo koumans gete enpe. Donk, lerla mo lans IRC Web Services, kot mo ofer zot enn platform ki ba kou e ki zot kapav update li zot mem, e ki zot gagn boukou fasilite, bann opsion, donk, divers, parski nou, mo servi enn platform ki boukou Morisien kone, ki apel WordPress, e kot ou ena boukou posibilite desi. Donk, lobzektif premie de se servis la, se vreman permet a sa bann PME la ena enn vizibilite, e permet zot osi, donk, ofiramezir ki zot biznes grandi, zot kapav amelior zot sit avek bann lezot plugin ki disponib. Kifer nou swazir lopsion CMS? Lopsion CMS, se parski, donk, se enn kiksoz ki pli robis e ki osi fasilman ki le klian kapav pran li, donk, limem li kapav update li kan li anvi, si li anvi. Li pa oblize. Lobzektif pou mwa, sete pa enn biznes mo fer enn klian li vinn esklav de se prestater de servis. Parski zordi, donk, laprestasion web, nou bizin kapav osi fer dimoun la vinn otonom par limem, oubien kouma mwa, otour de mwa, boukou, se zot zanfan ed zot dan zestion zot sit. Donk, zot zanfan pe al kolez, swa pe al liniversite, pe kapav ed zot ladan. E se enn kiksoz ki fasilman enn dimoun kapav, an lespas mem pa 24 er, li swiv bann ti kour online, li pe konpran ki li kapav fer, ki li pa kapav fer. Donk, lobzektif, sete vreman de fer dimoun la gagn prezans, donk enn kiksoz ki enn one time shot, li fer sit la pou li, li pe gagn so vizibilite, e answit, donk, donn li an, parski kan mo fer sit la, mo donn li enn version devlopman ek enn version ki an prodiksion, donk ki al direkteman an lign. E donk, si li anvi teste bann zafer, li pe kapav fer li lor so platform de devlopman, mo explik li kouma fer li pou al online. Donk, sete vreman lobzektif de empower bann PME e osi bann dimoun ki otour zot. Yannick Colette, ou dakor avek mwa, lamod se plis sa lor Facebook, kre enn paz Facebook, fer met enn foto, met bann post, e se relativman parey kouma enn CMS, kifer lopsion Donk, an 2012, Facebook pa ti ankor osi repandi ki azordi. Donk, azordi, tou dimoun, donk, le pli sinp se fer enn paz Facebook, ou fer ou advertisement. Me, donk, le problem de Facebook, se ki li aksesib, wi, kan ou lakaz. Me boukou sa bann PME la osi, zot target, se pa bann partikilie, se bann corporate people. E nou bizin pa bliye ki dan boukou antrepriz a Moris, ou tap facebook.com, ou gagn enn paz dir ou proxy don't allow. Donk, se pa kapav servi, li pa optimal pou zot. Donk, seki fer ki nou pou kapav, Facebook, enn mari bon zouti pou fer ou marketing ou prodwi, me pou market ou konpagni tel kel avek tou so bann detay, si ou pe target bann corporate, ou oblize pas par enn prezans, enn paz vitrin an lign. Me si bann antreprener konpran sa, parski mo osi, mo dan ou domenn, nou konn enpe, me zot sanble pa konpran sa zistwar bizin enn platform akote, bizin enn Facebook ki vinn enn addition to. An addition to it. À la date d'aujourd'hui, ou kone, dan Moris, nou ena enn problem o nivo de bann akonpagnman otour d'enn PME. Enn PME, se kwa? Enn dimoun, get parey kouma mwa, mwa, mo trouve ena enn lakinn dan enn kiksoz, mo ena sa konpetans la, mo rant ladan, mo pe debriye avek li. Donk, me mo konpetans se web. Parey kouma boukou PME manufacturing, zot konpetans, enn dimoun, li konn fer meb, li pou konn fer meb la, li. Me tou seki vinn otour, the business service hub ki bizin existe otour bann PME, li mankan a Moris. Parey kouma, donk, nou bizin pa bliye an 2013, 2004, donk, 2013 par la, bann la ti pe lans bann sit par gouvernman, donk, ki Telekom ti pe ofer a bann PME gratwitman pandan enn an. Me konbien konpagni inn fer? E konbien konpagni inn mintenir bann sit la zordi? Boukou pa'nn mintenir li parski zot pa'nn trouv so itilite. Me larezon li sinp, parski ledikasion pa'nn fer deryer, bann servis ki bizin ofer. Zordi nou pran enn lexanp, mo res dan Latour Koenig. Mo ena de gro sant SMEs dan Latour Koenig, enn ki trouv zis dan kwin kot garaz CNT, ek enn lot ki trouv dan lazonn indistriel, donk, de Pointe aux Sables. Me dan bann SME park la, ou ale, ou pou gagn zis bann SMEs manufacturing ki la. Me ti bien kapav pran lokal ladan, gouvernman donn sa. Kom parey kouma bann la pe dir konpagni prive fer coworking space, fer enn coworking space pou bann business services. Ou gagn marketing, kominikasion, kontabilite, management de bann konpagni la mem, parski boug la, li pena bann konpetans la. Si ou met sa akote ar li, e ou, donk, li pe travay, li pe trouve ena bann kiksoz la pe tourn otour de li, so kiriozite pou fer li al gete, e sa bann business services la pou kapav ed boug la epanwir pli bien. Parski zordi, nou pa bliye PME, li form parti de enn pilie de lekonomi ki anplway boukou dimoun, me ki ena boukou osi pe ferme zordi, parski ki fer? Boug la, li ena sa konpetans la, me tou seki vinn apre, inn plonb so biznes. So kontabilite, li pa'nn konn fer, ena enn lot kiksoz ankor pli, nou, sinptomatik. Sinptomatik dan Moris. Nou pran enn lexanp, ena enn kiksoz ki kout 125 roupi, li koumadir dipate. Mwa, mo anrezistre koumsa, mwa se IRC Web Services, enn individual business, li pa enn konpagni. Donk, dimoun ale, al dan Registrar of Companies, li pey 125 roupi, li tir enn BRN, li ale. Me boug la pa kone ki ena deryer, ki responsabilite ena deryer BRN la, parski okenn sit pa dir ou ki tou le lafin lane, ou bizin ranpli ou, dan ou income tax, ou fer ou ti kont, konbien kas ou'nn gagne, konbien ou'nn depanse, e konbien profi ou'nn fer, konbien pert ou'nn fer. Boukou pa fer li. Premie lane, deziem lane, trwaziem lane. Me lor katriem lane, ler MRA vinn asiz ar ou, ou asize, ou plore. Parski ou bizin rann kont depi ou'nn ouver, ou'nn tir sa BRN la, ki ou'nn fer, ki ou pa'nn fer. Me ena enn gro problem, parski ki fer, sa bann dimoun la, ena boukou, zot pe bizin BRN, lalwa dir ou pena BRN, ou pa gagn drwa take any job. Me boug la, li'nn al fer li, parski lalwa inn dir sa. Donk, enn ti konsey pou seki ena ankor letan, mo krwar rest ankor enn ti dizenn de zour. Zour, al ranpli zot, al ranpli la form de tax normal, wi, me zis pa azout BRN, bann seki ena bann BRN, al azoute. Cost of doing business, salary, li ase sinp, li ase sinp, bann informasion bien sinp pou ena li, parski si ou'nn faktir ou klian, ou ena konbien ou kas ou'nn gagne, konbien ou'nn depanse, ou devret met li ladan. Avek enn karne labank osi, avek enn karne labank, e li sinp. Donk, se enn kiksoz ki boukou dimoun pa fer e ki, pou linstan, li kapav pa trouv, ou pa pou trouv problem la, me dan 2 an, ler problem la pou vini, ou latet pou vinn gro. Donk, Ou konpagni se IRC Web Services, alor, apar WordPress, CMS, ki lot servis ki Donk, nou fer osi bann Facebook marketing. E osi, donk, mwa, seki mo'nn fer, se ki, o fil de zane ki mo'nn travay, donk, mo'nn kre enn rezo avek, donk, tou bann dimoun, donk, ki ena bann konpetans ki anex. Donk, kouma nou, mass mailing, donk, mo ena enn kamarad ki fer sa bien. Donk, Train to Gain, donk, kan mo ena kiksoz, mo avoy kot li. Donk, parski, kone, zordi pou enn PME epanwir, li bizin spesialize dan so kreno, e li kre enn rezo otour li, bann dimoun ki kapav ed li fer seki li pe fer la, grandi e gagn enn klian. Parski zordi, mwa, mo dan enn obzektif sinp, se ki mwa, mo la, mo esey, pou mwa, se enn biznes ki mo pa la pou vreman pou vinn zener, vinn fer profi lor latet bann PME. Le bi, se ki bann PME grandi, mo konpagni grandi, mo rezo grandi, nou fer bann kiksoz pou ki nou kapav fer nou pei avanse. Donk, otour de mwa, mo ena bann kontab. Mo ena enn konpagni kontab avek ki mo travay, bann dimoun bizin, mo avoy kot li, ena klian, li avoy kot mwa. Donk, GMA Pana. Mo travay avek Train to Gain, mo travay avek, ena enn lot konpagni ki li fer bann auditing, Axidia. Donk, nou kre enn rezo e answit ena enn rezo de SMEs ki GMA Pana avek The Talent Factory inn kre ki apel Smart Move. Kot nou esey ed bann PME grandi. E la, donk, prosin proze ki IRC Web Services pe rod lanse, Parey kouma mo fek dir ou, donk, la problematik de sa bann ti pate la, se ki nou pe travay lor enn plan kontab pou ed sa bann dimoun ki ena BRN la, pou explik zot, enn, explik zot ki zot bizin fer, empower zot, ek de, ofer zot enn posibilite, donk, enn dimoun ki akonpagn zot, fer zot kontabilite. Ziska ariv, donk, a sak fin de, donk, dane finansier, ed zot fer zot kontabilite. E nou ena enn lot solision ki nou pe koumans vini avek pou bann PME mintnan, kot nou pou ed zot a gagn enn sistem, donk, boukou servi QuickBook, ki vreman louti ki boukou ti pe ena, QuickBook Pastel. Nou pe vinn avek enn solision online. Kot dimoun la, li al kot so klian, li kapav fer so invoice direkteman kot klian la, li pa avoy li par mail an plas, lor so portab. E an mem tan, so kontab pe gagn tou linformasion de lot kote, dan so biro, bann la pe gagn tou linformasion, enn kiksoz online. Enn ERP, kouma apel sa? Enn zanr ERP, enn accounting, enn online accounting software, kot dimoun la fer so invoice, fer so kotasion, e li fer so kont tou an plas lor la. Li gagn so trial balance, li gagn tou so zafer lor sa servis la. E sa, nou pe travay lor enn solision le mwin ser posib pou ed tou sa bann PME la. Me boukou de bwat de kontabilite pe donn sa servis la. Kifer zot desid pou rant dan sa kreno? Parski zot osi, zot dir, se gratwi, nou pe ed bann SMEs, bann micro companies. Nou pran enn exanp. Donk, tou resaman, il y a quoi, quelques, pandan 2 semenn, mo trouv bann mail pe rantre. Donk, zot ofer enn servis de accounting software ki gratwi, sipozeman. Me at the end of the day, seki nou, nou pe rod ofer, se vreman enn zouti pou ki dimoun la lor so portab, li pe gagn li. Bann la pe ofer enn accounting software parey kouma QuickBooks o final. Zot pe rod propoz ou enn alternativ a QuickBooks ki mwin ser. Me zot pe propoz ou enn alternativ ki li dan ou pos kot ou ale. Nou, nou pe vini ek enn solision ki li dan ou pos kot ou ale, ou gagn akse ou, ou kontab gagn akse. E aster bann PME, ena boukou PME ki zot osi pe travay, parski nou bizin pa oubliye, Moris pe ouver ver Lafrik. Donk, kan ou pe al an vwayaz, ou bizin pran, ou bizin res konekte, pa kone ki pe vande, ki pa pe vande. Me ler ou laba, ou bann fre de deplasman, ou bann ti not la, pa bizin servi. Me ena fwa ki ariv bann, boukou bann antreprener, ler inn ale, ler retourn Moris, ler rod resi pou al fer kont, resi inn disparet. Fer gros expenses. Fer gros, vwala. Donk, nou, seki nou pe propoze, se ki lor ou portab, ler ou laba, ou rant dan restoran, ou pe manze, kouma boug la amenn bil la, ou tir so foto. Li rant direk dan ou servis kontab. Ou kontab pe gagn li direk Moris, pe fer ou lantre direk. Donk, ou fer enn kiksoz ki vreman a la porte de la min, kot ou ale. Me eski li enn servis ki lor cloud, ki lor secure, parski mo pa kone ar ki sa ena ki ale. Li lor cloud, li secure, e li enn kiksoz internasional ki, a la dat dozordi, ena plis de 1,5 milion dimoun pe servi atraver lemond. E donk, nou, nou pe zis repran enn sistem ki deza egzistan pou nou amenn li a la porte de Morisien. Donk, ou pe morisianize, parski ena boukou standar, mo kone bann, se enn standar eropeen, li pa marse a Moris, parski nou ena tou bann lalwa, Companies Act, tou bann audit and, me le lwa kontab son idantik atraver lemond, donk nou pe pran enn lozisiel ki li servi, donk, le lwa IFRS, e donk, nou zis bizin zis tweak so format ki li donn so bann rapor. Donk, e sa li permet li, donk se akoz de sa ki nou pe etidie sa, e azordi se pou enn aplikasion portab, li pou lor Android, li pou lor tou, tou, donk, li pou lor iPhone, li lor Android, ek ou pou gagn li lor web. Donk, pe inport kot ou ete, ou gagn akse. Depi dan ou biro, donk, ou account clerk kot ou, li pe gagn akse. Ou pe al lor, donk, kot ou klian, ou komersial, li al kot ou klian, li ena enn login, li pe kapav fer so bann kotasion, li pe kapav avoy faktir si li pe al fer livrezon, fini korek, li avoy so faktir. E aster, direkter konpagni, li pe al an mision deor, li ena so bann graf, so bann bar chart, li gagn tou so linformasion. So bann fis. Li gagn tou, tou. Me se enn sel program pou boukou d'antrepriz. Sa poz la kestion de la sekirite, de la sekirite de linformasion. Setadir, si ou ena de konpagni ki fer dan le mem kreno, be, Non, non, se enn sel program inik, me avek plizier login. Sak klian ena enn login. Donk, sak klian ena so kont laba. Donk, ki li bien separe. Li vinn parey kouma zordi QuickBook ena so version online. Li vinn parey. Me selman QuickBook ankor ser konparativman avek bann lezot servis. E aster pou bann, kouma mo dir, bann BRN, bann dimoun ki ena bann ti biznes, ena osi ena bann opsion sinp kot nou kapav ofer zot enn servis anlign parey, kot zot gagn fer zot invoice, zot kotasion, ek vreman, donk, zot kontabilite vinn otomatikman ladan. E li fer ou VAT, li fer tou zafer. Me se, ou fer, kouma dir, bann web services vinn enn PME services, kouma dir, mo kapav permet mwa. Exactement. E biento pou ena enn lot kiksoz ki pou sorti. Donk, nou pe koz ver Lafrik. Donk, boukou PME, zot ena enn problematik, se zot pena enn vizibilite, enn plas kot zot kapav met zot bann prodwi parey kouma nou koz. Sa kout ser osi, tout n'est pas cadeau, me se sa le problem avek PME. Ou bizin dakor avek mwa, zot anvi tro gratwi, nou kapav, me nou kapav ede, nou kapav kas pri, me bizin peye, me peye la ki zot pa anvi fer. Donk, se akoz de sa ki azordi, donk, mwa, mo pe travay lor enn proze ki apel mauritiansmes.trade. Kot bann SMEs, donk, zot pou ena laposibilite met zot bann prodwi anlign lor sa platform la. E apartir sa platform la, donk, nou kone problematik, kouma ou kone, Jean-Claude, bann la pa kontan, donk, tir dan pos. Zot pa kontan investi pou rekipere, donk nou les zot fabrike, kan zot vande, zot peye. Enn servis dan Lerop ki apel trading. Trading, se kwa? Se ki, donk, mo travay dan procurement a la baz, mwa. Se ki nou fer avek bann gro klian. Boukou gro klian an Erop, se sa ki pe marse. Zot ena bann gro sif dafer, donk, pa sif dafer, me plis sif de depans, donk, lor enn serten tip de prodwi. Ena bann konpagni ki spesialize dan santral dasa e procurement, ki zot fer? Zot al ver bann konpagni la, ou depans 100 000 ero dan papie, nou propoz ou, be, aste papie la, dir nou ki pri ou pe aste zordi, nou pou al rod mwin ser pou mem kalite, diferans ekonomik ou fer, ou pey nou lor la. Me pe parey alor, si Ya, ou pe parey. Kot li gagnan la? Explik mwa kot li gagnan. Setadir, mo pe aste papie 100 roupi, ou dir mwa sa, ou dir mwa mem papie, mem kalite, mo pey li mwin ser, me mo touzour pe pey 100 roupi. Kot mo gagn ladan? Non, non, pa pey 100 roupi. Ale, explik mwa, explik bien. Explike kouma sa marse. Ou aste papie la, zordi ou pe aste li 100 roupi. Nou, nou al rode, nou gagn li 80 roupi. Donk, ou fer enn ekonomi de 20 roupi. Lor sa 20 roupi dekonomi ki ou fer la, ou pey anviron 5 roupi a sa konpagni ki ena rod sa pou ou. Donk, o final, li vinn 85 roupi pou ou. E dakor, setadir, ou azout enn poursantaz. Enn poursantaz lor sa pri dasa ki ou pe aste li la, pli bon marse. Donk, la, li kler la, donk, se lekonomi ki ou pe fer, ou pey enn poursantaz sa konpagni ki ena rod li la. E sa, se enn kiksoz ki pe marse an Erop. Parski parey, nou kapav panse ki zis dan Moris ki li koumsa, me an Erop, bann gro konpagni pa le depans, investi dan bann depans ki vreman pa esansiel pou zot. Zot rod plis bann kiksoz. Me si bann antreprener morisien konpran sa konsep de pa fer bann asa intanpestif, nou kapav intanpestif? Bann la pankor, ena konpran, ena pankor konpran, me le problem, li rezid donk dan ledikasion de PME. Parski mwa, mo dir azordi, seki nou ena dan Moris, nou ena bann PME, se zis bann dimoun ki zot ena enn konpetans dan enn kiksoz, zot konn fer enn zafer, me zame ena, zot enn craftsman, zot. Me zame dan Moris, inn ena enn institision ki dir, be, Ismeda ki li fer li, li donn ou enn formasion, li empower ou. Me dimoun ki li ena empower la, li, dimoun la pa gagn letan al met seki li ena aprann an pratik, li, parski ki fer, se limem ki pe bizin fer sa craft la pou biznes la marse. Parski li bizin vann li, li bizin sorti, li bizin vann li, li bizin fer kontabilite, li bizin labank, li bizin fer lake dan labank. Ena boukou zafer ki li bizin fer pandan enn lazourne. Pandan enn lazourne. Donk, dimoun la pa gagn tan aplik tou seki pe aprann, ki pe montre li. Me alor ki si SMEDA ou bann lezot, get kouma la, mo krwar pou ena enn nouvo striktir ki pou vini, li ti dir dimoun la, be, get sa, ou vini, ou dir nou, ou fer tel zafer, nou, nou pou gete, ena enn pool d'antreprener ki dan le service hub, ki kapav akonpagn ou fer ou biznes evolie, me nou fer ou gagn akse a sa. Enn one stop shop. Kot boug la, li, zordi ki problem bann PME ena? Tou bann servis anex ki ena, li bizin al get sink, sis, set dimoun. Me si ti ena enn sel dimoun pou li al gete, li ena enn problem, li ena so biznes, li la, li al get misie intel, ay la, misie, mo biznes, li ena sa, mo ena tan sif dafer, mo ena tan anplwaye, mo ena tel problematik, mo ena tel inpo mo bizin fer, mo ena tel lozistik mo bizin met an plas. Li al kot enn sel dimoun, dimoun la, li ofer li panel servis la. Li kapav vinn avek kot IRC. Li al kot tou bann, IRC. Vwala. Li al get tou bann lezot PME ki dan sa lot kreno ki apel business services la. E sa, SMEDA ti kapav fer li. Dan tou bann bidze ki nou trouve, pe fer manufacturing. Manufacturing ki pou fer dan Moris? Moris, nou pe revinn enn knowledge hub. Pli boukou konpagni ki ena zordi, se servis, Facebook marketing, web design, marketing an limem, PR, kominikasion, branding. Call center. Call center. Externalizasion. Externalizasion. Financial services. Exakteman, me manufacturing la kote ou pe donn incentive? Zordi, mo get lalis pou gagn loan ar ninport ki labank, ar MyBiz. Nou pran enn lexanp sinp, labank gouvernman, MyBiz, MauBank. Nou pran enn lexanp bien sinp, bien bet, bien kouyon. Pou ou kapav fer enn konpagni business services, enn dimoun ki fer dan business services, li pou ena, li bizin al gagn so trade license, li bizin gagn so bann zafer. Me at the end of the day, pou ou kapav anrezistre SMEDA, me pou gagn enn trade license, ena fwa bann la demann ou building permit, demann ou lot zafer, me sa business services la, li pena biro li, bos. Li so travay, li al kot dimoun, li al kot klian la. Me pou li kapav fer enn trade license, bel lamerdman pou li. Me sa, si bizin fasilit sa. E pou al gagn loan ar MauBank, ek ninport ki labank, si pena trade license, pa gagn loan. Me kouma ou le business services la expand? Zame li pou expand. Li pou bizin, li travay, seki li gagne, li reinvesti. Bon, mo konpran tou sa, problematik, parski mo osi, mo ti antreprener, mo konn inpe. Donk, nou kone ki ena dot zavantir. Madam osi, mintnan, inn vinn inpe fam antreprener. Donk la, li lans enn nouvo bann prodwi, mo trouv bann pla, bann inpe zafer lor internet. Donk, akote, donk, madam e mwa, donk, nou, enn lot lavantir, donk, madam inpe fer bann zafer artizanal, kot, donk, seki nou fer, se sirtou, donk, nou ofer enn servis a la demann, e osi kan ena bann fet, nou prepar, donk, se bann pla, donk, kot nou, ou kapav ekrir pou bann ninport ki evennman, maryaz, laniverser, donk. Se bann pla dekoratif, dekore a lame, a la pintir, Exakteman, donk, dekore a lame, personalize. E donk, nou fer osi bann, met bann foto lor labouzi. Donk, ou avoy ou foto e nou met li lor labouzi, se bann kiksoz ki, donk, ki tre alamod, batem, batem, maryaz, kominion, konfirmasion, tou sa, wi, wi. E osi, donk, nou fer osi bann pla ki nou pe lwe pou bann maryaz prinsipalman. Donk, pou linstan, nou pe fer li pou bann maryaz mizilman, kot bann la bizin fer bann pla, pou sanz disik, pou met lot, pou met gato. Donk, se bann kiksoz ki nou pe lans nou dedan. E osi, donk, seki nou pe fer osi, se nou ena bann obze, bann kiksoz dekorasion osi. Donk, ki nou propoz dimoun. Donk, si ou ena enn dekorasion pou fer, ou ena enn fet pou anvi organize, donk, ou bann le set de kado, kouma maryaz, ou bizin fer kado pou misie la, pou donk, la marye, nouvel marye, ou bizin dekor bann lasiet la, sa osi nou ofer. Donk, se inpe, donk, madam osi, li gagn, li fer. Fasil travay avek madam, se enn kestion mo kontan poze, parski Non, li kapav fasil e osi konplike alafwa. Donk, li fasil, se kan ou pa inzer ou dan seki li, li kone ou pa kone. Donk, si ou les li fer seki li, li kone, e ou zer seki ou metrize. Sa, ou pran kote website, li pran kote marketing, li pran kote kreatif. Koumsa, ou pa gagn okenn problem, ou zis dir, ki ena pou fer. Kouma zot gagn lide al dan sa kreno de dot servis. Donk, maryaz, fer bann fet koumsa. Parski nou osi nou pas ladan. Parski kan, mo donn enn exanp sinp, kan nou marye, kan nou get nou bann kouzin, kouzinn pe marye, sa kantite problem ki bizin fer letour Moris, ena fwa pou gagn kiksoz. E kan nou get otour de nou, ena bann dimoun, be, nou ti kapav fer zafer koumsa, les eseye, be li bon. E ler pe fer, nou, donk, lide vini kan nou fer li pou enn fami mem. Donk, kan nou trouve kiksoz la, dimoun la, li apresie, ler fini, ler sot maryaz, tou dimoun pe dimande kisannla fer sa. Donk, ena enn demann ki la, e donk, kouma mo dir, donk, ena enn demann ki la, nou bizin reponn a lademann. Enn antreprener, li toultan, kan ena enn demann, bizin reponn a lademann. Se lalwa di marse. Donk, se seki nou fer. Donk, me, donk, li enn kiksoz nou pe demare, donk, li pe ale. E donk, kouma bann pla, se, nou fer osi bann pla, donk, get kouma la, nou ena enn komann ki nou bizin livre lasemenn la, se pou bann, la, lekol pe al fini, bann la pe donn bann kado, bann profeser dan lekol, donk, bann la pas komann pla, donk, enn pla souvenir pou le prof, pou lane skoler, donk se bann kiksoz ki Li ankor lamod sa, donn pla, wi, ena bann lekol, parski ena lepok, ti pe donn bray profeser sa. Non, me donn kado fin lane sa. Sa revinn alamod? Wi, sa revinn alamod, pa vinn revinn alamod, me se enn rekonesans osi ki, donk, kom la, se lekol ki est en train de remercier son personnel qui était là pendant une année difficile, kot personn pa bes lebra, donk, vreman, me enn kiksoz ki bien sinp, me ki pou reste lontan. Kot dimoun la imazine, kan li pou get sa pla la, imazine, we, an 2017, nou pas dan bann problem difisil dan travay, bann la rekonet ki nou fer enn zefor. E sa pou ankouraz dimoun la, se bann kiksoz sinp. Me sa lantrepriz, avek ou madam la, li, kouma dir, li fer bann fet ponktiel, savedir si mo koze inpe, Lanwel, Pak, anfin, tou bann fet inpe de toutes les communautés. De toutes les communautés. Exanp, pou la Divali. Divali, dan kelke zour, dan kelke zour, la, nou pou fer bann pla pou Divali osi, bann ti soz dekorasion, kot ena, parski ena bann dimoun dan Moris ki zot fer bann ti kado. Donk, nou fer bann pla dekorasion pou sa. Dernierman, y avait donc lafet Ganesh Chaturthi, nou ti fer. Donk, kot nou fer. Se enn kreno ki marse sa, bann fet asosie a bann relizion? Wi, wi, li marse parski, donk, pou la bonne et simple raison ki zordi boukou dimoun, zot pa gagn letan. Donk, zot rod bann, sirtou kan ena bann fet, donk, zot pe al kot fami, zot bizin amenn enn ti prezan. Donk, zot rod enn kiksoz fasil, me ki osi itil. Donk, kouma enn souvenir. Li pli sinp pou donn enn dimoun enn souvenir ki enn kiksoz ki li pou la. Donk, zordi ou donn li sa, donk nou fer osi bann tas. Donk, bann tas dekoratif, sa, dekoratif. Donk, parey, ou kapav met foto lor tas. Donk, enn ti ker pou la Saint-Valentin, voilà, donk, Saint-Valentin. Donk, pou Lapak, nou fer osi bann sokola ki nou met dan bann sase, nou dekor li, ek, ou dan bann lezot, wi, lapar de linovasion la, souvan mo tann PME bizin fer linovasion, malgre tou bann kamarad, Smart Move, notre ami Marie-Noëlle, tou sa, pe dir inovasion, inovasion, inovasion. Ouè lapar dinovasion dan tou sela, Yannick Colette? Non, lapar dinovasion, be, linovasion, se, boukou pe dir inove. Me linovasion, se pa selman inove par rapor a le prodwi. Le prodwi, me se osi inove, aporte enn kiksoz ki dimoun la, li pena pou al rode. Parski zordi, linovasion, se kwa? Se kan ou pe met li lor Facebook, dimoun la kone, be, prodwi la kot ete. La, zordi, si nou get bien, lor Facebook, nou ena, dapre Facebook mem, nou ena preske 300 000 Morisien anrezistre. E par zour, ena plis ki 75 000, bizin dir, ki konekte an permanans lor Facebook, lor Donk, mwa, ou, akoz nou travay, nou travay, nou travay. Ena anviron 75 000 dimoun ki res konekte lor zot portab. Me ki zot pe trouv lanons enn dimoun pe fer. E sa 300 000 la, dan enn semenn, omwin de, trwa fwa, zot pe konekte lor Facebook. Donk, linovasion, se sa. Me kouma, donk, nou dir bann PME bizin inove. Me nou ena enn lot kiksoz ki PME osi inove pou fer kwa? Se sa tou lakestion. Lakestion, li la pou fer kwa? Me li pa zis koz, nou bizin koz pa linovasion. Les PME doivent savoir se vendre et avoir les outils qu'il faut pour pouvoir se vendre. Parski zordi, nou pran enn kiksoz bien sinp ki mo krwar, si nou al pran resers depi sa existe, pena boukou konpagni dan Moris ki servi sa. Kan nou pe fer promosion manufacturing dan Moris, nou pe fer tousala, ena bann lakor avek la COMESA ek SADC, free trade zone. Me komie PME inn resi rant ladan? Se sa linovasion ki nou bizin konn met an avan. Se inovasion, se amenn bann zouti pou kapav pran sa bann PME la, zot prodwi dan Moris, al pran sa, al met sa dan Lezip, ki enn pei kot nou ena enn free trade zone. Pran sa, al met sa dan Mozanbik. Fasilit sa transfer, donk. Mo poz enn kestion ki vreman la problematik, parski nou kone bann Morisien, bann konpagni ki la depi bien lontan, zot okip enpe plis le pei. Apre, kan ena sirplis, ena anplis, zot trouv ena enn marse, e sa pran dezane. Eski se pa le gro problem, setadir nou kontant nou a nou comfort zone, ki nou ena an Afrik, ou pe dir bann al an Ezip. Wi, me le comfort zone, pourkwa? Parski konpagni la, li pena sa posibilite la. Mo pran enn lexanp, mo ena bann prodwi mo bizin fer vinn depi Lerop. Mo fer vinn Moris, mo bizin fer bann sample vini, li kout mwa 300 ero. Me ki fer, si ti ena bann fasilite, bann kiksoz lozistik, ki ena enn liezon direk. Nou pran enn lexanp sinp, mo bizin pran prodwi la dan enn plas, mo bizin al rod enn transporter momem. Alor ki si ti ena bann fasilite ki ti ofer. Donk, se la kot vreman le rol di gouvernman a fayi kelkepar defwa. Mem bann institision di gouvernman. Parski ti bizin get, nou pran enn lexanp sinp, nou ti pe koz Smart Move. E Smart Move inn resi fer Logidis, ofer bann fasilite a bann antreprener o nivo de la lozistik. Me bizin ena bann lezot kiksoz, se sa linovasion. Se ki zordi nou ena bann konpagni morisienn, gros konpagni morisienn, setadir, ki an Afrik. E lafwa zot bizin avoy prodwi laba, swa zot fer prodwi vini. E lafwa zot fer enn container vini. Me container la pa plin. Me si ou get enn, ou ti fer kone, be get sa, mo ena, ti ena enn platform kot misie la kapav dir, be ou kone, mo ena enn container 20 pie pe vini, mo ena lamwatie met kib lib ladan, mo kapav fer kiksoz vini, mo partaz sa bout la ar zot. Be enn ti PME, ti ena lamwatie met kib dan mem pei, pe bizin vinn Moris, pe bizin rod enn plas pou fer, rod enn fason pou fer sa vini. Li share cost la, li dimini so kou. Se enn sharing, se sa linovasion. Se fer bann gro antrepriz morisienn zwenn dan enn plas, trouv enn solision pou ki nou optimiz, loptimizasion pena dan Moris. Mo donn enn lexanp sinp o nivo di gouvernman morisien. Mo ti enn chairman dan enn board, mo kapav dir ou ki gaspiyaz ki ena dan sa pei la. Pli gro gaspiyaz, se kan ou get ena procurement department dan tou departman gouvernman. Ferm tou sa bann soz la, papa. Ferm tou procurement ki ena, met enn sel. Ena enn public procurement office. Met tou procurement laba. Ou enn antite gouvernman, aste papie, al laba. Boug la ni fini negosie pri li. Ou aste zis ar li, mo. Li ni fini al get tou konpagni ki sa pli bon marse. Parski kan tou antite gouvernman bizin aste papie, li vinn boukou lerla. Me kan sakenn al negosie pri, li pou gagn pri diferan. Me se koumsa ki ou save kas lepep. Me se enn gro problem ki nou ena, loptimizasion. Get Lerop. Mo travay dan enn konpagni ki li fer santral dasa. Ler mo get sa sif dafer ki fer ar santral dasa dan Lerop la, mo gagn feb. Parski ki fer, boukou konpagni nepli ena, nou pran bann gro konpagni kouma Thales, RATP, et cetera. Zot pena servis asa kot zot. Zot ena zis bann aster ki al get tel santral dasa. Ena kat, sink dan Lerop. Bon, mo bizin tel zafer, komie to pe fer li, lot komie pe fer li, se koumsa. Me parey dan Moris, si sa, si kapav fer, si tou PME ti reyni ansam, PME ki li servi boukou, li ena enn inprimant kot li, li pou servi papie. Lank. Li, lank. Aster, li pou fer resi. Me bulk resi la, papa. Zot fer enn groupaz bann soz, bann zafer papetri. Enn sel linprimri fer alor. Enn sel linprimri. Zot negosie, zot gagne linprimri marse toulede kote. Toulede kote, dir linprimri la, get sa, bos. Nou, nou ena 10 PME. An tou, nou servi tan, nou bizin fer tan resi par lane. Me li sinp. Nou aste tou kot ou. Me selman donn nou enn pri. Me si partou, dan sak SME park, kouma mo dir, ti ena bann sistem koumsa, li pa ti pou al pli vit, pa ti pou pli bon tou dimoun? Nou ariv preske a lafin de sa interview la, Yannick Cornet. Enn trwaziem lavantir osi pe koumanse, mo tann dir ou pe rod inpe rant dan dot sekter, dizon, la gros konsomasion osi. Exactement. Donk, aktielman, donk la, seki mo pe rantre, nou, donk, mo ena enn, donk, bann prodwi, donk, deterzan. Donk, klase deterzan. Donk, la, mo pe fer vinn bann gel douche. Donk, ki sorti, donk, de Lespagne, prodwi eropeen, Kot, donk, le bi, se vreman amenn enn prodwi de kalite e a enn pri vreman ki a la porte de tou le mond. Parski zordi, donk, mo fer lexanp, momem, ena 5 an de sela, mo pa ti kone, mo pa ti servi zel dous. Mo ti servi mo savonnet. La sa kan marye, bizin servi zel dous. Avan mo marye, mo koumans servi zel dous. Donk, levolisyon de la sosiete fer ki, donk, nou pe koumans servi bann kiksoz ki fer nou al pli vit, ki gagn pli fasilite. Donk, e mo trouve ki, vwala, ena enn posibilite dan se kreno la. Donk, mo pe tant lavantir azordi, donk, la, donk, mo pe fer vinn bann zel dous. E pou lavenir prosenn, donk, osi de prodwi deterzan, donk lesiv pou masinn a lave, et cetera. E donk, nou gete, parski mo gagn, donk, le bi, sete vreman de lanse la, donk, dan lavantir, donk, mo pa tousel ladan. Donk, ena mwa ek mo ser. Donk, lobzektif, parski zordi, se ki mo'nn ariv dan enn stad, donk, bon, depi anviron, donk, mo retourn Moris, inn gagn pre 10 an. Donk, mo anvi aster vreman, donk, mo enn antreprener, pou linstan, mo ankor enn antreprener a tan parsiel, parski mo ena enn travay, enn travay ki mo pa fer li. Rann si laba, si mo a tan parsiel, mo sifte. Donk, lobzektif pou le 5 prosenn zane, vreman vinn enn antreprener a tan plin. Se osi enn problematik a Moris, setadir ki pou et enn antreprener, a enn serten moman, mo dir, ou bizin, pou fer lakaz roule, pou fer cash flow roule, bizin enn travay de lot kote ki, parfwa, li ed ou dan enn serten kote, me de lot kote, li anpes ou travay, fer vre metie dantreprener, se seki ou anvi fer. Voilà, le problème, c'est quoi ? La grosse problématique réside dans la disponibilité des finances. Parski zordi, mo al get enn labank, zordi, mo dir li, mo bizin 1,2 milion, mo fer enn kontener marsandiz vini. Li pou dir mwa ki garanti mo pou kapav done, 1,2 milion, li pou per. Li pou dir mwa, be, amenn tou bann dokiman, amenn tou bann kont. Be, sou lakaz, sou la, non. Be, bos, mo pe rant dan biznes sa, aster la, mwa. Kot mo pou al kapav amenn garanti, kouma mo kapav al montre ou ki sort ape prodwi la, be, ki dimoun la kapav seye. Donk, o final, se la kot nou rezwenn souvan bann, kan nou tann bann koze lor Facebook mem. Sa, fode zanfan ris pou kapav vinn antreprener, fode ou ena enn fon. Me pou kapav gagn fon la, si, li pa evidan. Me se akoz de sa ki azordi, donk, mwa, seki mo fer, mo pe fer enn palet vini. Donk, avek sa larzan ki pou zenere la, mo retop up avek sertenn lekonomi ki mo pou kapav zenere pandan le 3 mwa a venir, pou mo kapav reaste ankor trwa palet fer vini, ziska mo kapav fer enn kontener vini. Se bann prodwi ki pou ena dan bann ipermarse, sipermarse, pa pran lakonkirans, mo dir, me tou bann prodwi, mo dir, nou pa trouve. Donk, aktielman, donk, lobzektif, se vreman de rantre, donk, dan le sipermarse an premie lie, ki vreman, donk, pli pre avek bann dimoun. Donk, le sipermarse de kartie ki nou ena boukou dan Moris, donk GSR, et cetera. Eseye rant dan sa, donk, dan sa bann sipermarse la avan. E apre, evantielman, rantre dan le sipermarse. Ou fer bann roadshow osi, sa, parfwa, pa pran kamion pou sant, pou pas devan laport dimoun. Non, non, non. Bann roadshow petet pa, me petet, donk, direct marketing. Direct marketing. Avek, donk, deza le serk familial e le serk dami ki pou fer permet nou eseye vann sa bann prodwi la. Me, donk, e prosennman, petet, il y a une quatrième aventure qui va bientôt commencer aussi. Me sa, nou donn randevou la, pou la prosenn fwa. Donk, me lobzektif premie, mwa, se ki mo kapav dir bann Morisien, sirtou bann zenn, kan ou ena enn pasion pou enn kiksoz, ou bizin pa per pou koumans li. Parski si ou pa koumans kelkepar, kouma mwa an 2012, si mo ti ezite pou koumanse, zordi mo pa ti pou la. Parski zordi mo ena enn panel klian ki la, me sa inn permet mwa kre enn rezo ki zordi mo kapav ofer enn servis, pa inikman de web. Donk, mo kre enn rezo otour de mwa de plizier personn ki ena plizier diferan konpetans. E kan enn dimoun pe vinn get mwa, ou pe vinn get enn mo bann kamarad avek ki mo abitie travay, donk, se enn kiksoz ki li pa metrize, li pe kapav donn so kamarad ki metriz li, e o final, se enn rezo ki pe travay. Sa ki nou apel dan Moris rezotaz, rezotaz, se networking. Networking, vwala. Donk, azordi, se sel kiksoz ki pou fer PME grandi, se networking. E anplis, kan ou dan enn rezo kot tou dimoun ena enn sel obzektif, se ki esey trouv enn solision pou kapav ofer enn one-stop shop a bann klian. Setadir kan klian la, li pe al get enn dimoun, li pe get sa dimoun la, li pe explik li tou so problem li. Tou bann problematik ki ena, dimoun la ofer li solision. Me aster, nou bizin ena enn lot kiksoz ki boukou bann PME osi bizin konpran. Pa lor tou kiksoz ki ou fer profi. Parski si ou anvi ou biznes grandi, ou bizin kapav donn ou kamarad travay la gratis. Wi, sa se... Parski ou bizin, ou pe ofer enn servis a klian, enn value added service, ki pou fer ki ou fideliz klian la, kiksoz ki ou ofer, kot ou gagn profi. Me kan ou donn ou kamarad, pa pans fer profi lor sek travay ki ou pe donn ou kamarad la. Sur ce bon mot, mersi boukou Yannick Cornet. Mersi boukou. Bonnes aventures, mo krwar o pliriel. Merci beaucoup et à une prochaine fois.